Красноармейски районӗнче нумай ачаллӑ ҫемьесене юрӑхсӑр ҫӗр уйӑрса панӑ. Ҫӗршыв программипе килӗшӳллӗн пысӑк кил-йыша ҫутӑпа газ, шыв кӗртнӗ, ҫул сарса панӑ лаптӑкпа тивӗҫтермелле. Анчах кунта ҫурт лартма е пахча ҫимӗҫ туса илме сывлӑхшӑн сиенлӗ пулма пултарать. Ҫырма тӗпӗнчи йывӑҫ-тӗм кашлакан лаптӑкра унччен ял хуҫалӑх техникине юсанӑ. Юнашарах районти ветстанци ӗҫлет. Вырӑнти пуҫлӑхсем мӗншӗн ку ҫӗре шӑпах нумай ачаллисене панӑ тата ӑна хӑҫан йӗркене кӗртме палӑртнӑ? Ирина Николаева тӗпчерӗ. Патшалӑх шантарнӑ ҫӗр лаптӑкне иличчен Евгений Николаев тӑватӑ ача ашшӗ пулма ӗлкӗрнӗ. Ҫемье 2019 ҫултанпа черетре тӑнӑ. Нумай ачаллисене кӳрекен пулӑшӑва вӗсем кӑҫал ҫӑва кӗриччен тивӗҫнӗ. Хушма хуҫалӑх тытса пыма районти пуҫлӑхсем 15 сотый ҫӗр уйӑрса панӑ. Ҫак ҫӗре илмесессӗн пире черет вӗҫне тӑрататпӑр терӗҫ. Черет вӗҫӗнче и Красноармейски границинче таҫта паратпӑр терӗҫ ҫӗрӗсене. Эсир ҫӗрне иличчен, алӑ пусиччен кунта килсе курман? Ҫук, килмен. Пире спутникпа кӑтартрӗҫ границисене те палӑртманччӗ ун чухне. Эпир ыйтрӑмӑр ун чухне иличчен. Йывӑҫсем пур-и кунта? Йывӑҫҫисем ӳкерсе кӑтартнӑ вӗт-ха теп спутникӗ ҫинче. Вӗсем каларӗҫ, мӗлкесем кӑна тӑраҫ терӗҫ. Йывӑҫсем ҫук, таса яка участок терӗҫ. Вырӑна ҫитсен пачах урӑхла ӳкерчӗк пулнине аса илет нумай ача ашшӗ. Вӑйпитти юлташӗсене пуҫтарса кунта чӑн малтан йывӑҫ-тӗм касса ҫӗре кӑкланӑ. Анчах вакласа тирпейленӗ йывӑҫ турата ниҫта хума ҫук. Ӑна ӑпӑр-тапӑр купи ҫине пӑрахма юрамасть. Кӑҫалтан урамра ҫунтарма та чарнӑ. Ҫавӑнпа хальлӗхе купасем ҫаплипех выртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗр лаптӑкӗ айлӑмра, икӗ ҫырма тӗпӗнче вырнаҫнӑ. Ҫынсем пире каларӗҫ, кунта ҫуркунне шыв сирӗн ҫӗр тӑрӑх юхать, асфальт урлах каҫса каять тесе. Эсир хуплама ҫанта пуҫланӑ? Эпир кунта хупларӑмӑр, юлташсем пулӑшса ӗнтӗ. Ҫӗр илсе килтӗмӗр, турттартӑмӑр питӗ нумай. Техникине администраци пачӗ, ну, вӑл тоже вунӑ литр солярка, пӗчӗк трактор пачӗ те. Ыттине хамӑр кӑҫсаран кӑлартӑмӑр, хамӑр укҫаран ӗнтӗ. Ҫӗр лаптӑкне пуҫлӑхсем кӗркуннеччен тирпейлесе пама шантарнӑ. Кӗтни хальлӗхе кӑлӑхах пулнӑ. Ҫакӑнта ӗнтӗ вӗсем ҫамрӑксем хӑйсем илме кӑмӑл турӗҫ, хӑйсем унта кӑмӑл турӗҫ. Мӗншӗн тесен унта тӗрӗс пур ӗнтӗ, кӗт ҫырмарах. Ну, ҫырми унта кӗмест вӑл. Унта йывӑҫсем, самосевсем ҫитӗннӗ ӗнтӗ йывӑҫсем. Эпир вӗсене пуҫтарса пама паратпӑр терӗмӗр, пулӑшатпӑр терӗмӗр, но пирӗн кӑҫал ҫана ӗлкӗреймарӑмӑр. Эп шутлап, ҫуркунне ҫана халӑхпа пӗрле тухса пуҫтарса йӗркелесе ҫитеретпӗр. Ну, ҫавнашкел унта палӑртнӑ ҫул хурассипе те ҫул та тӑватпӑр. Ҫулӗ те пулать, ӑна туса ҫитеретпӗр. Ҫавах та патшалӑх тӳлевсӗр панӑ лаптӑк ҫинче ҫурт лартма асӑрханать Евгений Николаев. Чылай вӑхӑт кунта ял хуҫалӑх техникин паркӗ вырнаҫнӑ. Пӗлтӗмӗр пахча хыҫӗнче химикатсем упранӑ. Совхоз гаражӗ пулнӑ. Тракторсем, техникине кунтах юсанӑ. Кунта соседсем каларӗҫ, металлолом питӗ нумай ҫӗр айӗнче терӗҫ. Металлолом, мазут, темскер? Мазут, ага, бензин. Ну, колхозсенче мӗнле юсанӑ веҫтех ҫӗр ӑшне янӑ та. Юнашарах ветстанци пулни те шиклентерет ҫемье пуҫлӑхне. Унта выльӑх-чӗрлӗхрен этеме ерекен чирсемпе кӗрешеҫҫӗ. Складра витесене тасатмалли химикатсем упранаҫҫӗ. Анчах ҫакӑ ача-пӑча лаптӑкне тума чарман. Николаевсемпе пӗрле районти пуҫлӑхсем кунта пысӑк йышлӑ ултӑ ҫемьене лаптӑк уйӑрса панӑ. Ҫав хушӑра ҫӗре тӗрӗслесе нимӗнле экспертиза та туман. Хӑтлӑх кӳме те хускалман. Ҫул ҫук, коммуникацисене тӑсман. Шантарнӑ ырӑлӑха Красноармейскинчи ҫӗнӗ микрорайонта ҫӗр илнисем те кӗтеҫҫӗ. Виҫӗ ача ашшӗне Александр Филиппова 2017-мӗш ҫулта ҫӗр лаптӑкӗ панӑ. Анчах икӗ хутлӑ ҫурт туса лартас ӗмӗте пурнӑҫлама васкамасть ҫемье пуҫлӑхӗ. Хам вӑл вӑхӑтра администрацинче ӗҫленӗ пулнӑ. Проектне курса, чӑнах та ҫакӑнта шыв, газ, 19-мӗш ҫул валли веҫех хатӗр пулмалла пулнӑ. Ҫулӗ те, газӗ те пур валли те ҫитмелле пулнӑ. Эп пӑхрӑм, проекчӗ хитре, ҫӗнӗ пирӗн чиркӳ кунта пулать тесе, благоустройство хитре, ҫак урамсем хушшисем хитре пулаҫ тесе. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫак ҫӗре суйласа илтӗмӗр ҫемьепе. 19-мӗш ҫул иртсе кайрӗ, паянхи кунччен те нимӗн те туман. Электричество кӑна тӑсса кӗртсе пӗтернӗ ӗнтӗ. Туристицӑпа пурӑнаймастӑн, шывӗ те кирлӗ, ҫулӗ те кирлӗ кӗрсе тухма. Ҫакӑнти 118 ҫӗр лаптӑкӗнчен ытларахӑшне нумай ачаллисене валеҫсе панӑ. Ҫак таранччен кунта ҫутӑпа пӗрлех газ та кӗртсе панӑ, килӗрен ҫеҫ сыпӑнтармалла тесе ӑнлантараҫҫӗ район администрацийӗнче. Ҫулне пӗтӗм коммуникацисене кӗртсен сарса пама палӑртнӑ. Унсӑрӑн пӑрӑхсене хунӑ чух асфальт саланма пултарнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Газне хутӑмӑр. Халь пирӗн планпа тӑрать 23-мӗш ҫулччен ҫанта канализаци, водопровод, водоотведение тӑвасси. Вара ҫак ӗҫ халь уже документсене тунӑ веҫех федеральный программӑна кӗме вӑл ӗҫ пулмалла пирӗн 43 миллионлӑх ҫак ҫак микрорайонпа калатпӑр. Пӗтӗм документсене янӑ федеральный программа кӗме Мускава. Ҫана вара каран уже каран ҫаксене уже парам параллельно туса пыратпӑр ӗнтӗ. Ҫаксене туса пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫул сарассипе ӗҫлетпӗр. Пӗтӗмпе урамсем каҫки ӗнтӗ пӗр 3 километра яхӑн пухӑнать, вара хыҫҫӑн ҫул сараппӑр. Нумай ачаллисене ҫӗрпе тивӗҫтермелли программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа Трак тӑрӑхӗнчи пысӑк йышлӑ 180 ытла кил-йыша лаптӑк уйӑрса панӑ. Тата тепӗр хӗрӗхе яхӑн черетре тӑраҫҫӗ. Вырӑнти пуҫлӑхсем ҫемьесем чылай чухне район центрӗнче ҫӗр илесшӗн теҫҫӗ. Саккуна тивӗҫтерекен пушӑ лаптӑксем кунта юлманпа пӗрех. Пушӑ хирте коммуникацисем хурса ҫул сарасси вӑраха кайма пултарать. Ҫавӑнпа йывӑрлӑх тухать, пытармасть район администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Виҫӗ ача ашшӗ Александр Филиппов ҫӗршыври ытти регионсем ҫак ыйтӑва татса парассипе мӗнле ӗҫленипе паллашма сӗнет. 20 регион ытла параҫҫӗ 250 пинрен 400 пин таран ҫак ҫӗр вырӑнне. Тепӗр регионсем, да, тепӗр регионсем вӗсем тепӗр майлӑ шутлаҫҫӗ. Пушӑ ҫӗрсене, пушӑ ҫак коммуникаци ӑҫта пур пушӑ ҫӗрсене майлаштарса ҫак нумай ачаллӑ ҫемьесене параҫҫӗ. Вӑл тоже вариант паянхи вӑхӑтра. Нумай кӗтмелле мар, кӗске вӑхӑтрах ҫулталӑк, ҫулталӑк ҫур хушшинче ҫемьесене тивӗҫтерме пулать коммуникацисемпе. Паянхи куна саккунпа шантарнӑ ҫӗр лаптӑкӗ нумай ачаллисене пулӑшу кӳрес вырӑнне ытларах усӑсӑр выртать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Владимир Синдеев.